Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекураҫӑсем. Пурне те ӑшӑ салам пирӗн килес. Уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Эпӗ нумай пулмасть сӑмах вӗҫҫӗн яш-кӗрӗм хушшинче ыйтӑм ирттертӗм. Кама вӗсем паянхи ҫамрӑксем хушшинче чи йӑрри, пур ҫӗре те ӗлкӗрекенни тата тӑван халӑхшӑн тем ырри тума хатӗрри кам-ши? Мӗнле шутлаҫҫӗ вӗсем? Нумай иккен ун пек яш-кӗрӗм, анчах та пуринчен те ытларахӑшӗ Алексей Пантелеймонов тесе каларӗҫ. Паян эпӗ ӑна хамӑр студие хӑнана чӗнтӗм. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун, ырӑ кун, Марина. Телекураҫӑсем валли ыйту хатӗрлесе килтӗн-ши? Ҫапла. Пурне те ырӑ ир. Пирӗн ҫапла ыйту пулать сире валли. Ҫак хӗрарӑм Ярославль тӑрӑхӗнче 1937 ҫулта ҫуралнӑ. Вӑл Совет, Совет ҫӗршывӗнче улттӑмӗш вырӑн йышӑннӑ темелле. Хӑш енӗпе? Е калама юрамасть? Калама юрамасть. Ку ҫак хӗрарӑма пирӗн Чӑваш Республикипе паллӑ ентеш ҫыхӑнтарса тӑрать. Ентешӗн вара ӗнтӗ урӑхла номер темелле. Вара... Вара спортсменсем пирки сӑмах пырать-ши кунта ӗнтӗ худа спорт тумӗпе ларатӑн та-ха. Чупсах килтӗн-и пирӗн пата паян? Чупсах килтӗм. Пирӗн кунта ҫулсем яка, Шупашкарта. Каласа пӗтеретпӗр ӗнтӗ ыйтуне. Вара сирӗн ҫак паллӑ ентешӗн ҫуралнӑ ялӑн ятне каламалла. Ярославль тӑрӑхӗнче пирӗн ентешпе ҫыхӑннӑ хӗрарӑм хӑш ялта ҫуралса ӳснӗ? Эпир кӑштах тавҫӑратпӑр ӗнтӗ ҫапла вӗт, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Кӑштах тавҫӑратпӑр. Анчах чи тӗрӗс хуравпа кам шӑнкӑравласа ҫитӗ-ши? Телефон номерӗ экран ҫинчех ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне эсир паянхи хӑнана хӑвӑрта ыйтусем пама пултаратӑр. Парнинпе паллаштар-ха тархасшӑн. Кӗнекесем пулин те кунта. Паян пирӗн парне пулать ҫакӑн пек «Новая жизнь» вырӑсла кӗнеке. Вӑл пурнӑҫа ҫӗнӗрен пурнӑҫласа яма пулӑшакан кӗнеке. Аха, ӑспа пурӑнма. Аха. Пурнӑҫа пӑртак улӑштармашкӑн ӗнтӗ, кирлӗ еннелле. Лайӑх кӗнеке. Лайӑх еннелле. Ҫавӑнпа та пирӗн телекуравҫӑсем ҫак кӗнекешӗн тупӑшӑва тухаҫҫӗ пуль тетӗп. Кам чи малтан шӑнкӑравласа ҫитме пултарӗ-ши тӗрӗс хуравпа? Кӗтетпӗр. Хӑвӑрт хурав парсан тепӗр ыйту та пирӗн пур кӗсьере. Ӑна кайрах калӑпӑр. Ӑна та калама пултаратпӑр. Ӑнланмалла. Чи хастар ҫамрӑк тенӗрен халь ӗнтӗ эпир ӑна тӗпчесе пӑхар-ха. Блиц ыйтӑм ирттерер тӳрех. Мӗнле кӗнекесем вулама кӑмӑллатӑн? Наукӑпа ҫыхӑннӑ кӗнекесем. Сӑмахран? Психология. Ячӗсем кирлӗ. Стивен Кови «Семь навыков высокоэффективных людей». Ҫак чуна, вӑя аталантарас енпе ҫыхӑннӑ кӗнекесем килӗшеҫҫӗ. Мӗнле фильмсем пӑхатӑн? Вӑрҫӑ ҫинчен килӗшеҫҫӗ, каламалла ӗнтӗ, юрату ҫинчен килӗшеҫҫӗ. Режиссер авторӗсене тата ӗнтӗ унта Люк Бессон, Дэвид Финчер. Мӗнле музыка юрататӑн? Классика енне туртатӑп ӗнтӗ. Юлашки вӑхӑтра Зоя Ященко, Белая гвардия ушкӑн питӗ килӗшет. Пурин те итлесе пӑхма сӗнетӗп. Мӗнле спорт кӑмӑллатӑн? Пӑхма, пӑхма мана... Телевизор умӗнче пӑхса ларма. Пӑхма килӗшет ӗнтӗ волейбол, йӗлтӗрпе чупни килӗшет. Футбол та пӑхма хавас. Мӗнле поэтсене кӑмӑллатӑн? Анна Андреевна Ахматова, Марина Ивановна Цветаева. Арҫынсем ҫук-и? Пӗр вӑхӑтра Маяковский килӗшнӗччӗ-ха ӗнтӗ. Халь ытлашши манса та кайнӑ эп ӑна. Мана килӗшеҫҫӗ пикесем, пикесем килӗшеҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра мӗн тума юрататӑн? Урама тухса турник ҫине ҫакӑнса тӑма юрататӑп. Миҫе сехет? 5 минут, 5 минут ҫакӑнса тӑма питӗ килӗшет. Вӑрманта утма юрататӑп, походсене ҫӳретӗп вӑхӑт пулсан. Кашни кунах кайма хатӗрленмелле. Паян та ӗнтӗ Атӑл тепӗр Юлюксер кӳлӗ хӗрне пӗр каясшӑн Мари тӑрӑхне. Ҫывӑрма ӗнтӗ унта, палаткӑсем пулаҫҫӗ, кӑвайт та пулать. Авланса ӗлкӗреймен пуль-ха? Мӗнле хӗрсем килӗшеҫҫӗ? Хӗрсем килӗшеҫҫӗ. Пӗрем шутланчӗ эп ӗнтӗ ҫамрӑкрах пулнӑ чухне мана чӑваш хӗрӗ кирлӗ тесе ӗнтӗ. Чӑвашла пӗлни кирлисе хӗрарӑмӑн, пулас арӑмӑн. Халь ӗнтӗ нумай калаҫнӑ ҫемӗн тӗрлӗ пикесемпе, вырӑс пикисемпе, удмурт пикисемпе, тутар, нимӗҫ пикисемпе лайӑх пикесем тӗнчере нумай, нумай. И чӑвашла пӗлмесен те эпӗ ӑна чӑвашла вӗрентме хатӗр. Чӑвашлатма. Чӑвашлатма хатӗр. Мана та кӑткӑслӑ пулать ҫӗнӗ ӗҫпе ӗҫлемешкӗн. Ҫав чӑвашлатни вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар. Алексей, эсӗ пур ҫӗрте те темпе те кӑсӑкланатӑн. Мӗнпе интересленместӗн? Ҫавӑн пек ыйтас килет тата. Вӑхӑта халь ярас килмест. Сериалсем курса вӑхӑт ирттерес килмест ман. Пӗлмест мӗнле калама ӗнтӗ. Кирлӗ мар привычкӑсемпе интересленместӗп. Кирлӗ мар информацине итлеме тӑрӑшмастӑп. Кам негатив сана сунать, вӗсемпе сахалтарах калаҫмалла темелле ӗнтӗ. Пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те итлесем хар-ха вӗсене, юрать-и? Юрать. Ырӑ кун пултӑр. Итлетпӗр. Алексей, Марина, салам. Салам, ырӑ кун. Салам. Ага, хуравне парса пӑхасшӑн. Тархасшӑн. Валентина Владимировна Терешкова пирки сӑмах пырать пуль тесе шутлатпӑр. Ҫапла, ҫапла. Ҫапла. Хӑш ялта ҫуралнӑ-ха ӗнтӗ вӑл? Ялӗнче ҫуралнӑ. Андриян Григорьевич Николаевӑн мӑшӑрӗ ҫампа чӑвашпа ҫывӑхлатать. Эсир кам пулатӑр? Палласа илеймерӗм сасран. Калас пулать, телекуравҫӑсем пурте тӳрех палласа илеймеҫҫӗ. Сас тӑрӑх эсир темле паллӑ ҫын пулсан. Каҫал тӑрӑхӗсем, Петр Васильевич Родионов. О, Алексей, кӑнав, Алексей кӑнав, аван кӑнав. пӗлмелле. Петьӑна пӗлетпӗр, пӗлетпӗр. Пӗлетпӗр. Саламлатпӑр сире ҫак кӗнекене. Алексея пиртен питӗ пысӑк Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе илме пултаратӑр. Петя, тавтапуҫ тӗрӗс хуравшӑн. Сире ҫакӑн пек кӗнеке парнелетпӗр. Пирӗнтен кӗтсе тӑр. Тепӗр ыйту та памалла пуль вара. Тӳрех Тӳрех памалла-и? Тархасшӑн. Хӑвӑрт хуравлаҫҫӗ. Мӗншӗн-ши вара пирӗн Чӑваш Ене 21-мӗш номер панӑ? Вот теҫҫӗ регион. Вот кашни регионӑн хӑйӗн номерӗ пур. Мӗншӗн-ши ҫапла пирӗн пулса тухнӑ? Сирӗн ӗнтӗ ҫак ыйту ҫине хурав памалла. Пирӗнтен тата тепӗр пулать ӗнтӗ кучченеҫ темелле. Кӗнеке. Е кучченеҫ. Кӗнеке пулать, кӗнеке пулать. Кучченеҫ вӑл ҫимелли. Ҫимелли. Парне вӑл япала. Вара калам пулсан ҫимелли памалла, памалла-ши вара? Мӗнле кӑмӑл пур. Вот телеграфҫӑсене калам-ха, эпӗ ӗнтӗ ҫак ыйтӑма ирттернӗ хыҫҫӑн ҫыхӑнма тӑрӑшрӑм санпа. Эсӗ е таҫти инҫетри хулара, е ют ҫӗршывра, чикӗ леш енче, е таҫта тупма та, чӗнме те вӑхӑчӗ ҫитмест, таҫта та ӗлкӗрет. Пӗрре вӑл таҫта археолог пек ӗҫлет, тем тупасшӑн вӑл ҫӗр айӗнче, тепре вӑл ҫамрӑксемпе темле форума хутшӑнать. Каласа пар-ха, мӗнле кӑсӑк пурнӑҫпа пурӑнатӑн эсӗ? Нумай пулмасть эпӗ Оренбург тӑрӑхӗнчен таврӑнтӑм. Бузулук хула ҫывӑхӗнче до нашей эры текен Пирнерӗччен? Пирнерӗччен вырӑн, унта пурӑннӑ ӗнтӗ ҫынсем. Ҫав вырӑна эпир ӗнтӗ мӗн турӑмӑр, тӗпчерӗмӗр. Виҫӗ эрне хушши ӗнтӗ кунта ӗҫлерӗм. Хӑҫан тупатӑн ҫын пек керамика япалисем-и, йывӑҫран тунӑ япаласем-и, тӗрлӗ хӗрарӑмсен украшенисене-и, е Арзамасра нумай ӗнтӗ эпир укҫа-тенкӗ тупрӑмӑр ӗнтӗ хуларах ӗҫлесе. Миҫемӗш ӗмӗрхи укҫа-тенкӗ? Укҫисем ӗнтӗ 1749 ҫулхисем, Петӗр патша вӑхӑтӗнчи пулӑшкӑсем нумай, нумай бронзӑран, метрен, ылтӑнран та деньгасем тупрӑмӑр ӗнтӗ. Хӑҫан ҫакна хӑв эс куратӑн, кисточкӑпа тасатса пӑхатӑн, тупатӑн та. Туятӑн эс историнче ҫын пулнине, хӑв та эс истори ҫынни. Унта вӗт-ха ҫынсем пурӑннӑ, вӗсен хӑйсен историйӗ. Ҫакна вот ҫывӑхлатать ӗнтӗ сан мӗнлерех мӗнле камала. Вӑл ҫак ӗнтӗ мӗн те пулин тупни, ҫав историре ху хутшӑнни сан ӑс-тӑнна улӑштарать ӗнтӗ темле. Ҫапла, ҫапла каламалла ӗнтӗ. Ага. Вӑхӑта ахальтен пӗтересшӗн мар. Вӑхӑт вӑл вӑл питӗ пӗчӗк япала. Вӑл хӑвӑртах пӗтет. Усӑллӑ ирттермелле вӑхӑта. Ҫапла каласшӑн ӗнтӗ. Археологи саншӑн вӑл професси е сан урӑх диплом пур? Дипломпа юрист. Археологине ҫак коронавирус пирки ӗнтӗ лекнӗ темелле ӗнтӗ. Вӑрмана каяс килчӗ, аякка, хуларан, тарас килчӗ коронавирусран. Ҫапла ӗнтӗ майпа Ҫӗпӗре тухса карӑм ҫулла килӗшсе карӗ темелле ҫак ӗҫ. Ҫавӑнтанпа виҫҫӗмӗш ҫул археолог пулса ӗҫлетӗп. Питӗ мана килӗшет. Раҫҫей тӑрӑх ҫӳреме май парать. Тӗрлӗ хуласенче пулса куратӑп. Питӗ, питӗ кӑмӑллӑ. Камсем йыхравлаҫҫӗ сана? Паллакансем, вӗсем пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ, ҫын спортпа туслӑ, пуҫӗ пӑртак ӗҫлет, кун пек ҫынсем кирлӗ. Интернет урлӑ тупаҫҫӗ. Интернет урлӑ мана чӗнеҫҫӗ те. Халь ӗнтӗ август вӗҫӗнче каясшӑн Ҫӗпӗре, Сургут хулинчен инҫе мар ӗнтӗ, тепӗр раскоп пулать. Туссем чӗнчӗҫ те, унта кайса ӗҫлесе килесшӗн. Сӑмах май каласан, хамӑр патра та археологсем тӗпчеҫҫӗ, чаваҫҫӗ. Нумай пулмасть, сӑмахран, Атӑл варринчи утрава тӗпчерӗҫ ҫапла вӗт. Ҫав йыша хутшӑнмастӑн? Кӑсене эпӗ курнӑ, Вероника репортаж ӳкерни те. Вероника Павлова. Да, сӑнанӑ. Ага. Пирӗн мӗнле калама, ман уже опыт пулнӑ май кунта волонтерсемпе вӗсем ҫыхӑнтараҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Енре укҫа тӳлемеҫҫӗ темелле ӗнтӗ археологи енӗпе. Тӳлес пулсан та сахал тӳлеҫҫӗ. А инҫетре эсӗ ӗҫлесе илетӗн ҫапах та? Инҫетре пирӗн укҫа самаях ӗнтӗ. Шучӗ укҫа шучӗ самаях. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ха ӗнтӗ вӑл? Ҫыхӑннӑ Ҫӗпӗрте нефть нумай ӗнтӗ. Вот Сургутнефтегаз, Лукойл, Роснефть вӗсем компанисем ӗнтӗ финансировать тӑваҫҫӗ ҫак экспедицисене нумайӑшне. Бузулукра нефть, Бузулук нефть тоже ҫапла ӗнтӗ ҫампа. Вот. Пирӗн республикӑра ырӑ ҫынсем кӑна пур. Вӗсем укҫасӑр та ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Ну, пирӗншӗн ку ют шухӑш мар, эпир питӗ лайӑх ӑнланатпӑр. Эс ӗнтӗ студент чухнех ҫакӑн пек йӑрӑ пулнӑ. Маларах та кайса каласассӑн, паллах ӗнтӗ вӑл шкулта та ҫаплах пулнӑ ӗнтӗ. Ӑҫта вӗренсе тухнӑ, мӗнле школа пӗтернӗ, хӑш районтан эсӗ? Трак тӑрӑхӗнчен, Трак чӑвашла нимӗҫле гимнази пирӗн пулнӑ. Апла нумай чӗлхе пӗлетӗн? Ытлашши мухтанас килмест-ха ӗнтӗ, пӗлсех каймастӑп. Кунта футболка ҫинче ҫырнӑ ӗнтӗ ман «Навстречу родному слову» тӑван чӗлхене таврӑнни тесе куҫарма пулать-ха ӗнтӗ. Кунта нимӗҫле ҫырнӑ. Кунта нимӗҫле ҫырнӑ. Ага. Каласа хӑвармалла ӗнтӗ, Екатеринбург хулинче пӗлтӗр форум иртнӗ. Пирӗн Пӗтӗм Раҫҫейри черетлӗ ҫамрӑк нимӗҫсен форумӗ. Ҫамрӑк нимӗҫсен? Вӗсем Раҫҫейре пурӑнакан нимӗҫсем пуҫтарнӑ тӗрлӗ регионсенчен. Оренбург, Самара, Новосибирск, Омск тӗрлӗ-тӗрлӗ кӗтесрен пуҫтарнӑ. Ячӗсем те вӗсен Генрих, Матильда, вот вӗсем нумайӑшӗ сыхласа хӑвараҫҫӗ хӑйӗн ячӗсене. Вӗсем куҫса килнӗ кунта Екатерина патша вӑхӑтӗнче. И хӑйсен чӗлхине упрама тӑрӑшаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ пӗрех ҫыхӑнтарасшӑн ҫак япалана. Вӗсен, вӗсен те йывӑр. Вырӑс культуринче тавралла ют халӑхсем, тӗрлӗ халӑхсем, вӗсем хӑйсен тӑван ҫӗршывӗнчен аякра пурӑнаҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн чӑвашсем Раҫҫейре тоже нумай, нумай сарӑлнӑ. Вӗсене те йывӑр ӗнтӗ тавралла урӑх чӗлхесем, урӑхла халӑхсем хӑйсенне ҫак хӑвармашкӑн, чӑваш культурин стерженне хӑвармашкӑн вӑл питӗ йывӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа пӗрек вӗсене ӑнланатӑп нимӗҫсене ҫавнинчен, питӗ ӑнланатӑп. Волонтер пулсан ӗнтӗ пулӑшкаларӑм ҫак форума ирттермешкӗн. Пирма та телекуравҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗ, хитресе пӑхар-ха. Алло, ыр кун пултӑр, итлетпӗр сире. Ырӑ ир, сывлӑх сунап. Ку шӑнкӑрав хурав парасшӑнччӗ-ши? Тукай ялӗнчен эп сирӗн иккӗмӗш ыйту ҫине. хурав парасшӑн. Тархасшӑн. Ман шухӑшпа, Раҫҫей ҫӗрӗнчи автономиллӗ республикӑсем алфавит тӑрӑх кайсан эпир 21-мӗш вырӑн йышӑнатпӑр. Ҫавӑнпа ҫавӑн пек панӑ тесе шутлатӑп. Сирӗнчен пӑртак тепӗр ыйту ыйтма юрать-ши? Мӗнле документпа килӗшӳллӗн ҫапла пулса тухнӑ вара? Ӑна калама пултараймастӑп, каҫарӑр та. Ку юрист ыйтӑвӗ ӗнтӗ. Пӑртак, пӑртак мӗн кирлӗ? Тӗрӗсрех кирлӗ. Вот эсир хушса калаттарасшӑн ӗнтӗ. Эсир ҫывӑхтарах, анчах та йышӑнаймасть йышӑнаймастпӑр ку хурава. Килӗшетпӗр, килӗшетпӗр. Тем пӑртак шутлатпӑр, пӑртак шутлатпӑр. Юрать, юрать. Тавтапуҫ сире, питӗ пысӑк тав. Тавтапуҫ. Халь ӗнтӗ Красноармейски шкулӗнчен Трак чӑваш нимӗҫ гимназийӗнчен вӗренсе тухнӑ ҫак яш ҫинчен эпир кӗске кӑна сюжет кӑтартса илесшӗн сире, хисеплӗ телекураҫӑсем. Пӑхса илер-ха. Алексей Пантелеймонов студент, мӗн пӗчӗкрен спортпа туслӑ. ГТО нормисене пурнӑҫламалли ӑмӑртӑва пӗрре мар хутшӑнать. Ҫавах та хальлӗхе ятарлӑ значока илме тивӗҫмен-ха. Каччӑ парӑнмасть, кашни кун спорт залӗнче вӑйне ҫирӗплетет, ылтӑн паллӑ илме ӗмӗтленет. Юлашки вӑхӑтра манӑн кӑтартусем пӗчӗккӗн чакса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эп ҫак студине килсе хама пысӑклатас тесе, хамӑн кӑтартусене пысӑклатас тесе тӑрӑшатӑп ӗнтӗ. ГТО нормисене ылтӑнлӑх пурнӑҫлакансем валли тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх пур. Тӗслӗхрен, хушма кану кунӗ параҫҫӗ, преми тата стипенди ытларах тӳлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа яшсенчен хӗрсем те юлмаҫҫӗ. Усал чир сарӑлас хӑрушлӑх пысӑк пулнине кура Кӑшарнире шыва кӗрекенсене кӑҫал чиркӳ асӑрхануллӑрах пулма ыйтрӗ. Ҫавах та Туррӑн ырӑ хӑватне ӗненекенсем ытла шикленме хӑнӑхман. Ҫанталӑк ӑшӑ тӑнипе усӑ курса пӗрин хыҫҫӑн тепри вакка чӑмса тухма васкарӗ. Питӗ вӑйлӑ. Паян ҫанталӑк питӗ лайӑх. Пурне те килме сӗнетпӗр кунта. Шыва кӗмешкӗн Атӑл хӗррине. Маттур пулӑр пирӗн пек, шыва кӗрӗр. Мӗнле туйӑмсем шывран тухнӑ хыҫҫӑн? Ҫав тери лайӑх ҫӗнӗрен ҫуралнӑ пек. Мӗншӗн тесен чуна тапратса ярать, пурӑнас килсе каять. Ҫак куна питӗ вӑйлӑ кӗтеп, мӗншӗн тесен кашни ҫул пулса иртнӗ ҫемье юлташсене кунта курап. Вӗсем яланах кунта вакра шыва кӗни ҫав тери савӑнтарать. Пирӗн телекураҫӑсем эпир сюжет пӑхнӑ вӑхӑтра шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те ҫыхӑнар-ха вӗсемпе. Алло, итлетпӗр сире. Ыр кун пултӑр. Ҫак номера Раҫҫей Конституцине пула панӑ тесе каламалла. Тепӗр илемлӗрех калар-ха, илемлӗрех. Ҫак номере Раҫҫей Конституцине пӑхӑнса парса хӑварнӑ. Питӗ ку тӗрӗс хурав, чи тӗрӗс хурав кӑна пирӗнчен парне пулать. Парне пулать Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе илме пултаратӑр хисеплӗ телекуравҫӑ. Алексей, ман кӑларӑм ӗҫленсе кайиччен ҫакна ыйтас килет. Ак эсӗ унта та ӗлкӗретӗн, кунта та ӗлкӗретӗн. Сан пек шухӑшлавлӑ, сан пек хастар ҫамрӑксем чӑвашсем хушшинче йышлӑ-и? Йышлӑ темелле ӗнтӗ. Ӗнер анчах пирӗн черетлӗ ҫак тӗлпулу иртрӗ. Чӑн чӑваш пирӗн клуб пур ӗнтӗ, Виктор Чугаров пуҫарса янӑ клуб. Вӗсем эрнерен, уйӑхсерен тӑрӑшаҫҫӗ пухӑнса чӑвашла калаҫмашкӑн. Ӗнер пирӗн Олеся Михайлова хӑнара пулчӗ. Вӑл ӗнтӗ хӑйӗн спорт пирки калас пачӗ. Кавказ республикисенче курса ҫӳренӗ фотографисене кӑтартса пачӗ ӗнтӗ пире. Вара эпир, сӑмахран, калама пултаратпӑр-и, чӑваш халӑхӗн пуласлӑхӗ паянхи ҫамрӑксенче тесе. Ҫапла-и вӑл? Манӑн тавралла вот Ксюша Кошелева, тӗслӗхрен, Кӗмӗл чӑваш ене вӑл иллюстраци иленӗ Шупашкарта. Мускавра ӗҫлет-ха ӗнтӗ. Вӑл чӑвашла влог ертсе пырать ӗнтӗ. Вот Костя Доброхотова эсӗр пӗлетӗр ӗнтӗ. Нумай ҫамрӑк пирӗн тӑрӑшать. Мана тавралла тӑрӑшакан ҫамрӑксем питӗ нумай. Чӑвашла Апла калаҫаҫҫӗ. сирӗн тӗллевсем, ӗмӗтсем пурнӑҫа кӗрессе пирӗн тепӗр ӑрун пуласлӑхӗ шанчӑклӑ алӑра иккенне шанса эпӗ телекуравҫӑсемпе сывпуллашатӑп. Сывӑ пулӑр. Тепре тӗл пуличчен.